Ah, ke nti hwe me amtie young boy amtie me mani gye nkwala ho we frɛ me father. Me din father no kura mu ni me ntie me nya father no. Kura what hwe ma say den nti kura na e fa no father akwala rasta ma wo say frɛ o father Ankrah. Na oso a wo be ma kokko fe no so mbe. Ah, boss. Almost lady ne dia asem ne ba na omo try so omo confront ba na won fa o call o say. Boss, Oyerepa ka say omo frɛ me anopa 829 ni. Say father, obi do case abren say opese obe DNA ye ma ye expect no DNA expect for no e DNA ma na omo say wa ko DNA bi na DNA no omo susu say efe enye real nti omo pese omo ye DNA na me say oh come me kura mancheche mu say mancheche me say oh enye fake but so omo say omo pese omo ye DNA why not esa ba ma omo ya ma omo ye nti no da be na memra na omo ye nkoye no so the next day no 10 o'clock am say me da master me ba ya end bibia me was set afi da man for basset ne so man for basset ne so nti na no tweme ko wan se no see na esi una see fada ankasa na se sa na je say asem na mo kan no ko mo de akotena omo de akotena na me say case we ye no ama me hu say adenti na Oyerepa for betima esa na ne me ya ne say 3 years ago me ko na me kopem ata na me twa Ghana content no me penti me ho Ghana me na me penti me ho Ghana na me sukuto na me twi bicycle na ne number ako no e was stadium ni ade yes chairman say me ti ani na nipa na say oye no ma nipa nsi chairman me ma ga kwasesa ma mfi na nka ko pe interview keke ana yeah that na me ho che me na again na nka sanso wa fro wa cho oh friends of patch over me ntino kra nti me kire na abusuan me sere na amon frɛ me bi amon kan frɛ abusuan so kan say yeah ne asi na me mpese kra obe frɛ me kra me hunu kompo bi right me mamu nyina makwa ba na me yidi se sabre de wa subscribe da Djka Nyansa for TV na also press the notification button for more uploads. And then you be bon komo because me gidi say abranti wangaza unimu no Ghana ha de for now o kan obi a owo subscribers pa on YouTuber na just say father Ankrah and father me boy I think say the whole Ghana na me boy the whole Ghana yeah because say how many subscribers now okay me one father Ankrah no 2.03 subscribers. Million subscribers. Yeah. And other ones, you know, it be 500, it be 300k. Wow. Yeah. Okay. Anti said the world no next so onye ni packet wa na me no ete ha ye ba abebo enkomo no na ye nyina ni za fara Ankrah de and obi bebu sa say ke na senka mo ye interview na nka aduane si ya o aduane de say ba say o da bi ba na de ke say o di bi si ya father aduane no like onkwala abremu nyina na wo pa na say unyini ya na o be pese so be ne o ma me bre onkwala abremu aduane obi a peke o pe aduane me pe aduane na father say de wusi bi pe odi de sa no edi o me di o kamnam unso udi wo fi off camera anti nyina ya pe aduane ye be interview grey say be di ya one say wa man kan we the one we what te wa ho to obi ebe interview back also okudidi aba o na meja say me twen owie ya obekire me say me na me aduane so no no tinese de o kan wo de na camera mu by behind closed doors aduane ankofu di no amanfu didi pa de camera me say camera see what see ade me but after me shoot ni ade na me didi style okay say man ko location na there was a time me call mention me yare me kwaya o sayare na doctor say wow osa okay let's just say for the cameras and for adwuma no for the love of the game wow I say nye camera ni mu dia na medidi ni die style pa wow for Ankrah dream ni shase ebreben because YouTube video ni nyina anim say what the dada ebreben na we say no
We are Kojana Kwaku. Me Kofi. As a Kofi Ankrah, my brother, my main move rank for YouTube in USA means to beat me a farmer. My brother, a chassis. YouTube, a Jumano, dear. Yes, I say I check. Yes, I say I check. Wow, make a crowd, make can say 12 years. Hey, any check. I check, papa. Any check. Say na emblu na enkoso. Yeah. Oh, my me ya na masesa me din ti me use edin bebre. Oh, okay. And then after Ankrah na gina me use din bebre. My use din bebre. Ba adwuma o ye enko. Esa na abembu ya ba. Abembu de ya na but me de me obi am abemu. Okay. Abemu ti no de metima ka se nyame na dom na abembu a me no abembu spirit dey ni me side. Oh, okay. Na I think say ebo am ya. Yes, I'm back. Nti me fan say 2 years ago. Exactly 2 years ni ma me ba YouTube say me afedi ma ba. Me sua de kakra wo YouTube mo afedi me ba be ya adwuma na 2 years ni. Wow. November mo ayi we. 2 years, exactly 2 years. Oh, okay. Yeah. Wow. Let's say back then na Abrabon na a star kakra na. Abrabon de na star Abrabon de easy. Ba some your shows work fum pe na. Efum. Ke akwa fum. Ba unze eya na akwa ti say obra ni pe. Yeah. But yeah, there was a time me posting I am a lifestyle video or TikTok. Okay. F Empire, Father's Empire. So that channel me tidy today's men me am lifestyle we am fear me with them no I video. And there was a comment we make hey, I'm out for living life so unfortunately. Na me say me man reply my issue. Now ko reply go as and say asidan Kenya me nipa bebre so ya brother. Wow. Ya brother say come am for so masa akwa no ablo. Omo PZ father you can bra. On say your brain your bro. Yes. Like what obi abo pass ye adwuma bi man da BTC bia o kwaji birthday bi ana ugina ewiem na wo ton ade ana bibi say pen DJ o fans here share interview be kan o de be share comment o de a comment o me ntimi nkan nyina na comment section wo be kire o me kan me life a kire amanfo ni me pa we say sometimes no umbro ya o de onu so obi anim yeah share utimi bra na afi yakofa old picture bi ne dia beto new uni o wan kasa uni picture no obi dia beto wanti ase enti no brother ya bre PZ ene be bia mi gina bre ansa mi fi ho an se YouTube ya fama me yeah YouTube na PZ ba me so mi kitantale gina obi yeah ena bi anim ho a ba na me so mi kita o hanga na etese obi twema na di chisi no ye ene ye ku ho nyina etimi ku ntokwa ye ka haza pa ya brena se na okan ya dopa na sa na eme nyina ya yebi ya kwa afum na we kura be ase fine me machin pa me ene watching se do si ka se machin pa ide oh yeah machin pa but bebia me wura mfu metima ka se eastern region se ho ekuaye wo ho pa epue man eastern Kofrodua Ekuape mountains na de no me ka say there was a time me also me doye yeah me doye me wura nkrofo fum doye yeah ejum na me nyum ya me de be me am life na me de nyum yeah na nka me ba so kra ba because utie nyum na ase obi a wafa bibim na ode ato nyum no title na ye den ya warrior they would send out ken utie nyum no say me kwa me ba nyina na me die o na me die ntina adwuma bia ni wa menye bi da adwuma de adwuma bia asat na kra no media no so say eno be na Father Ankrah skit enena o twi unicycle no aduane enena o comedy enena o to nyum
akwa we kura e hwan man of multiple talents. Menim say and I me ba channel ho ade ba kwa ya na me finding it interesting is all those Ghana have fun ba bro fun so follow more pa. Yes. E bi ato mo sa froda. Me ni bebre din komo me ka say me ye eat dine with Father Ankrah East Legon last year ni yeah me no there was Mr. Nathan say share ya ono so Ghana US base. Okay. Yeah, Ghana ni base US. Oni me pa ono e ka omo sometimes omo dey artist e course to US no do ma for pa Mr. Nathan mi chiao. Yeah, me hear me program surprise me. Wow. Me call no me manager ahihye ho. O man kan kire me. Program ni do so me do on Mr. Nathan etwi. Wow. On in a squad. And it was like me the program net to ho no. I said no, on to me message. Tell ya no so on friends or more na den o mu nyina so no one is ade o meba. Am be share me nyam. And now mobile that ade no mo ye ma me no. It is as at now. Me say e ade bi a aso me boa bia. Yeah, because me drum one man tia say hey, ofi US abaga. No nam for. Ne plane ticket cry as am ketwa. Boss. So you know, and no, I've seen it happen. It was like a dream come true. Like, how would you be a cram macran and no pet crass? I didn't know, you know. I was, and I made me real crowd. But Galam said, them just also to be that. Galam say, I dear, and they meant to be. Okay. And then no credit meant to be. Galam say, dear, meant to be. Oh, okay. But Juma be brave, none of them, my idea single Galam say, so that met two gata pan. I make Mamprobi, Sahara Junction to Mamprobi. So I got or me county. That's assassinate Dino. Mona mutu ye. Ye need two Sagatano. Atano say Dino measurement near the Djka. O two say ya near 12. What I say, ye rush. Fem what they won't anything. The acquire Gata no cram more one pre when you been to. One like who you go through, be two. Ebia. Do wasem. Oh, okay. And I don't so between your Djka because I be measure. Into ko ego sura obi be di eja o. But Abre. Easy. Wow. Easy. But I think say there me na me kan me say enye enso ye say ye mu ana enko ade. Say be niam mu ye. Boss, say me ka say enya na ma di. What di nyame hwa mo? Obetua me ka. Obetua me ka. Eye. Boss, say me ka say me enya na me boa. Nyame adom eye. Oh, and so I don't who be said that we will be free Ghana now. Ghana dear. Say me ka say me when so I didn't say me fear. Na be kwaba. Be a holiday. Yes, but pass me fear no. Dear, was one time I say Ghana no na o share uniema bi na bobla na Ghana e do. Boss my men ka say me chiro. O de my friend say YouTube scale mo de mami in dollars here mo de mami. Eba Ghana ha e bibiri. Yeah. Me wo US na me say scan ba isa. O de ha say me twi range over cry respect. US yeah. Oche obi respect what you say. Na hono se scan untua o bills ni ade no. Yes bills ni no de o pa. Edoso. Me de me plan say me de amount be call. Me pese me future no me pese minya me so bebre. Okay. Yeah, no bi so be ba be sam subscriber me views BBM. Enti no ya start cry to production bia. Den there by one man. Okay. Miana sample fati. Yeah, me ye omo rehearsals. Me ye audition or culture center o ma minya omo no. Start to say train o me identity. Pese future na me ndwena abrochiri. Ebia me dwena abrochiri na project. Na ya ba. Ghana ede. Ghana ede. Serious Ghana ede. Ena obet you can make it here. With my making Ghana. So when you bring kwan you can make it. Wow. U video be pa na do call e. Me video e de me call ye me voiceless content. Me the games by. Be hwa na Charlie Chaplin. What the fine Charlie Chaplin de me call ye.
Okay. Charlie Chaplin video bi a meye mi konsuo. Ena meche no. Me refi mi jae. Ewo bebia me bu nsuo no. Okay. Me bedu fie na me kai se manfa meche. Instead of say me hwe nsuo no na makofa meche no. Ena ensuo ni sanso me na me do san mechi kofa meche wo nsuo na. Enya views pa. Boss. Boss, enye easy. Sa video ba ko pe. Mam subscribers, mam watch hours. Esam be mam ska bebre. Video ba ko pe no. Video ba ko pe kra no in 2 minutes. Boss, that video changed my life. That video changed my life. 2 minutes video. Less than 2 minutes. Omo ni mu say video ndi omunim. Me Charlie Chaplin style no. Eda channel be ya. Eda Fada Ankrah ho. Sanda me TikTok ho. Be blowy. Ti anu blowy no enu echi no. Charlie Chaplin style na me pese me ye no. Na edin. So o Charlie Voiceless, Chaplin. No? Yes, Yeah. edin. Content na o creating crowd dey me create content na you by how I me twa no. O Charlie Chaplin mu stories na omo niema props pan location o yusum pen for nkukura ni hanu nya I was like hey I didn't want story pan ho enso me si dey twa ade resource ente ma me be dwene bibi foforo which is games na me dey buy flip the bottle me na me dey buy. Oh wow. Yeah, me na me dey flip the bottle e buy na me set table a me small boy me training. Yeah. To go say me ni game na me cheating na me amount 4% games so videos ni be Charlie Chaplin there no. Wow. Na I say wow. God is wonderful. Like Oyerepa because na me bia nso no mo den. Epe. At the same I was like wow. God is wonderful and he end the end to aso sant na me yes that game table so we say na ma set table na me ye I feel say na amanfo nso ye bi amanfo but content dey only say we do bia dey be san Yeah. na say o san to man na dey me ye we na me ye aduane content na me ye we to dey bia me co village ankasa ekoye village cooking. Wow. Sa videos ni nyina me ye say me dey me ye bibia bi. Wow. Oh, video I hit 10 million views. YouTube na. Oh, me wo be 50 100 million na. 100 million views. Yes. One video. Say me kra na me nim sa de wi. Me share YouTube na me nim. Last year it was like last year. Yeah, and I will know say the whole Ghana kra na say me channel na kita more views. Na billion. The whole Ghana. The whole Ghana. And I have like billions. You see, I cried over check. So how did you know? Then YouTube for the country one. Yeah, and analysis for no more we are na mo chere baby a mo ye no. Tinu kohwa. Eno crowd say crowd bit ma check. Say bia wo channel crowd na wo pese hu total views ah. Oh, okay. Yeah, we want no enye obi crowd an kan chere crowd wan kasa ko Fada Ankrah na ko boss so papa wo so we say total view near down. I was like, then also bloggers back me no na omo we found say hey obi wo our wetima reach 1 billion plus view. Asanya 1 million subscribers. Wow. Let's just say omo ani je content no. Wow. Omo ani je. Wow. Obi a try so be hacked say me other channels no. And na. Me other channels no more try but emfa na emfa so emfa nti utie ne na wo pese wo ye jai na emfa nti no emfa and try na me da bia me cancer asin wi emfa won say me wo 10 million 100 million subscribers say wo hack sa channel na oh hack my adwene yeah because me was sister channel me channel bebre me 16 channels 16 amount for the year juma me 16 channel and na me ma create content channels is here be chene me nya me na me nim how me ye no enti adwene na me de ye no wan wia
but when channel we no channel na who we are there because who the fans every video be my subscribe you see one thing about YouTube people don't know video would be build this channel no and face and because they would build this channel no nti mu amohwe no so munti wa opese we YouTube no enye usori ana akoto channel video a ye de tete channel no eno na channel ne pe me video na egum okay abwa waton amu bi nipa no twagum a ye nhwe because enye say video no na omo ye den omo di nim channel no nti man kasa kra na edu bi na me ye different ntum a no omo nhwe no. But with the same face no mpo no na omo nhwe omo pe comedy na nti won say me kra me music na me easy see afada Ankrah music na me yen me mfa nto me million honom okay ma te fada Ankrah channel a ehun say eno kra me dey one day na eti ba me nya won say enyom de yen bibiri sa uploading ti no yeah metimi adu jama eno kra 2k subscribers yes wow. Na me hu a me na ejimi si yo nti we yen crofo a omo pe me music my latest song kra me di tum kra na we kra me say edu mo hwe be 17k na me say all like wow man fan ko 2 million because 2 million me te sa channel no for comedy okay na me sa de manema no nti wo di ko fra emwa te ko ese wakofa abo ado de ni free room abefe aduane ade betete no enu na obedi wate ase nti sa na YouTube tie nti wo hack me wo hack me channel oh hack my adwene ye be create content every day wow na sa mi unse na obuofu pa gidi ba me unse they said e chopa na ba e chopa free fa e chopa free Oyerepa mai Oyerepa kai Oyerepa e chopa bien fi o mai unse ya na ya unse sometimes no ba na edukan me kan say DJ uti obi asema asem wa uti a ense se wo so na o judge nipa no ke nti hwe me amtie young boy amtie me mani gye nkola wo we frɛ me father me din father no kura mu ni me ntie me nya father no kura what hwe ma say den ti kura na e fan father akola rasta ma wo say frɛ o father Ankrah man ko yusu rasta name bia what you say na oswa wo be ma kokko fe no so mbe boss nti wo de wo ti sa se no obi di misi ba bi na o se mi a se bi wanya tema bi anwene se asema mo nkan we di aden no until say father me hwehwe father me misa na father make sansa but I think se mitie omu yi a almost lady ne dia asem ne ba no mo try so mo confront ba na won fa o call os sen boss Oyerepa ka say asem me guso e kan omo na ko say mi bi na suronyame attack o ema magiedi na mama hu say omo nyina hat say omo pe content okay yeah because a big program amount for them ehwe so the omo ye no omo ya the fact that so bi hu chi na omboa no eno ne die me pe there was some cases bia ese mo fa so de eboa me pe sa de no Oyerepa for ye mo me no ma mo pressure enti no case bia ba ya iye de ne ese nya case because e mo so de bia mo bomb pa ese obi benya obi di asem ba akwa say o captain o yefunda ka yes so obi so bomb pa ese man ho ma asem what ya nti say enye say nti wuti asem na na wa den wako senipa no Oyerepa for am frame me na manfa omo de mi case ni ko no omo frame me anopa 829 ni say father obi do case abren say opese obe DNA ye ma ye expect no DNA expect for no DNA ma na omo say wako DNA bi na DNA no omo susu say efe enye real nti omo pese omo DNA na me say come me kura mancheche mu say manchente me say enye fake but so mo say omo pese omo DNA why not esa aba ma omo ya ma omo ya nti no da be na memra na omo yenkoye no mo say the next day no 10 o'clock am say me damaste me ba ya end bibia boss ya end bibia me was set after the man for basset na so
man for basset na so nti na no tweme ko wanse no see na esiu na see fada ankasa sa na je say asem na mo kan no ko mo de akotena mo de akotena na me say case we no ama me hu say adenti na Oyerepa for betima esa na ne ye me ya ne say 3 years ago me ko na me kopem ata na me twa Ghana content no me painti me ho Ghana na me painti me ho Ghana na me sukuto na me twi bicycle na ne number akono was stadium ni ade yes the 3 years that na South Africa na ifa ekobo match bi no want me for ya de omo grant me interview before na me say me ba Oyerepa o chairman say me ti ani na nipa na say oye no ma nipa nsi chairman me ma agokwa asesa o man fi na nka okope interview keke ana yeah that na me ho che me ko mo say nka mo de meko we ni bi omo say me grade o say na boy agoji odidi o part no no su no onko mo de ni ko bi oh yeah na say de mi ko ba mi nyam hwan na meko no mo de mbeka Ghana Supporters Union no intikale zunya platform granted that 1 or 2 interviews bia yeah say me manage won say me so me support Ghana na Ghana mfami ndi machi na je se bra ne mamunye no ukọ Oyerepa omo amfi me tena ho amfi na de na afedi na me adom no wapeje kakra me ho aba asem a wo de menka me ho aba asem a within seconds na they will say me bro ya obiti sa asem na oka na dwena bloggers full be fans some ne kan ya one thing about blogging adwuma na ye no meti ase ya to da say din sen na ye behwe to da o chese we YouTuber o hwe obi a otim say ade enko na be ma asa wani abira mu aka asem asa sika bi wo ho a ye ni o sika bi wa ye ni omu nim sika bi wo ho a wo be debate chira asem ya na ehu waka samne ya antini Oyerepa for ye no die enti right after set no so a na amanfo uwie no ofre ho ana na wan frɛ me wie omo line no mo dum no sala me frɛ na miss masa enti e kire na me nsa kan omo no omo manya recording bi kura manya omo recording bi ni na me say huhia na nka me say me so media no so na ma say me so nka me yi ni ma bi pie pa but huhia because okese ne so obi pija wa onipenti mi nseu nti me koyese meko a meko me ntokwa nyame no pija onku bi mame ena metwa bibia because nyame ni nimitim oni me ma yemfom so kra na enye da we na esem ye me ena ade no kra ma yemfom so bia na munya nkonya ade wati ya munya ante mase o de bibia nkoda nchen ave mahunu kura bi wo mu ni ade bi wo mu ni ade mu asɛ me akyerɛ media ni nyina ewi ase nyina no kura ne bae na pɛ no kura ne bae no makata so my video dem na mo de asɛ ne se fada akola na enye wo we esro wa che na me se wow me kuma ba ya na sometimes no obu o a obi te shatawali oyo obi a ukwa na asema ne fan bi kura bodam obetime prɛw oh yeah me say leader no me tie futu na nka squad bi anka epese ekoho no asat na kura kasa na me no muka because obi nti ase ba fu kura na me ko sa adentina unya yo mo adentina ye nsi wo na adentina ade me masa aniame ye no mo ni nyu na ade na obi ntimi fama ni nti etia because street ni so no mu ni bra ya bre na so munya ma nka so munya na ni nyina nka nti sometimes na de bi wona we ya wo asem wona yombo e bi kura ho no na me blame ni kese yombo out say me blame ni sans adentina say o yesa wow adentina say o yesa na mu wi masem awie no kura ba ani de man fan to media no so mo bia anti eno no na obuofu sa adenti na oni de omo mfa nto baby omo kwotena kan ye no adenti baby aye chicha abo ha na yesa no nti adenti na mo se mo de media live na no kra ba dia na afi de mo se mo me nkwa na my video asene how tini omo ye no de eye me ya asat na kra da so aye me ya Oyerepa aye me ya because baby am kopem mo aya mo am no mo nso na esan be se me wow how Emia we dey said ye be kan me amete ye ne dey on say we nipa bia nyame mi hu so obu ofuda nti
de na me hu se wakowura ehɔ no a na oni omo ye de ni ade no na de ntina na man ne prevent se me video no ene kura no kura de ne ho kura mesere mpu ne ho kura mesere ne say e bas ana se u video kakra me ye de o se ma me de o de ba to ewiase Father pa so omo petren you were talking out of pain me am to say na me spese me gidigidi bia nkwa na koy na me che na squad go up e chire kura squad bia ye say omo pese omo boru na me so munya I don't need me ya na fi ma asem kura asa kwa akosai me say obu wo a chema yen so ye street boys o ye obi yadam because yen so say no mame nka asem chiro Oyerepa wo hoi obu amanfo fine workers amo mutu onka me nso na metia unim o de mfa say 16 YouTube channels no amanfo na yem adwuma obi an ne cameraman no ria wi yetu omu nyina aka me ka boso me nso ska efi mi ho ekwa nipa bu a ebi nso ye rastamens ebi ye nti wo ohwe say wo se madwuma no wo se ne live on twema yeah mo boys wo mama bodam yeah mama bodam omo ye say nkom case ne de mu de nkom am se munyai ibis ya mo sanso be den yeah mbunu be se masem ena ye me boko sana bibia den ye guso e bobra wow guso e bobra na again anka sanso wa fro pa ocho oh friends of pacha wa me ntino kra nti me chere na busuan we me sere na amon frame bi amon kan frame so kan jense ne si na me mpese kra be frame kra me hunu ko mpo bi me hunu ko bi because nyamo ye na ye ya a long story asem na a long story as chiri ntu we say wi ase pa wi ase hu ba wo no de wa mo sem na mo kan asem no ti abeka say menye na I don't know why neti ni omo ta echi there was a day girl na recording me am here crazy chese omo ko omo so omo ko ye DNA no na omo frame ma me ka asem me ba no record no wa meet my boy Chelsea girl ne say asema girl ne ka kire me I will record na wo da so me save ni say ne ma me kwa ga say one friend no nipa no so be ba de ene na ye ntwam ba ye ni DNA na e pese be ne papa so kan bi girl no so kan bi na Oyerepa phones dey bi omo fa nko live na obi an ko dia dance nti o say omo de omo nim no omo han say omo de mo awura dem bi omo say omo ye omo ntena asem mudu a omo be kan omo asem mo ko tena on so omo san ke kan asem ni nim nyina ma kan fra na I was like how nti ade no ni amo kan na me engineer na say dey na say e plan mo ne omo nyina na plan na dey enti my imagine say me ja bibia ma okese no because obi onim fada Ankrah no boss me ka shenya me anu nya okese say me twa ntropa me driver ya me kokura bibisi boss me gina pz na me tontare no na me tua 2005 me ba school fees na me nye YouTube ni o that man now oye bodwa mpo na tua school fees ode me baby mama me kasa say omo nyina nim me say na mete fada Ankrah when it come to nkola didn't na me friend father yeah na me tua more than 2000 crowd me fancy 2005 ode me na me tua acho no be die mai ache say an o tua crowd ka ko 10,000 if is o tua just a term no me da su tua omo ye minu me tua obi anso de won na me fa father me because in the hardest time no kra me I accept say me eja na enna nya me so hira wo na me be po me ba bema sai bema enye fe ne me bi wo wa enye se wo ti ya na wa jeji nipa father dey no suan free sa asem yesi yemo ne me suan film ni say need can be BSc and when you abotre okay because they no na hit me yes and me free boys na boys ni echi yenko na enko hi ko say bibi o oni ade a kabana bia na me dem yeah me dem kra bia na me pra yeah me pra kra bia na ma asem asai
Onam kra no obi ade ne nsa point. Ama fe nipa ye pe wasem kra na e wo YouTube no obi kra de ho yin I enjoy the little ones I'm getting. Enti me di obi achi na kakra na yede emi ensa me fi me nsa kra. What you say? Enti me say ni bi si bia wa kwam no e wi ase. Kutuhwe ase ne sa niema no nyina oba nipa o hwe ase nso ano aden wa sori. Na asemba no anya abotre like asemba anya abotre inni wakoma echi into anamon biman anamon no echi no be nu hu wi nso na nsa elite nti a kire me niam na me no me obrefo nti me mete obrase pa me nyin bebre e but boss me see abre abre pa nti no ni si no me hu se ka abra bon. Wow. YouTube adwuma ya me mfa ne say ye obi aye so be undermine no da. So like adena no nko a subscribers sa adena what titi bibi sa da. Me na no mo say fake. Mo say fake na subscribers ni fake. Fake. Yeah me kra me tin sa asem no. Omo ka say o subscribers no fake. Fake. Omo say fake na me say you fake subscribers who are in Sanka. You verify me. You verify the and then you fake. You intimate hack it. Then you say fake because Obroni cry is YouTube partners in our brother. You know, we didn't come one to almost so my guide on which channel. So YouTube in the wow. So one or be a link YouTube. YouTube for now, I say, oh, no. Almost me know a one-on-one call. Wow. Me wo Ghana no mo ho. Omo na wo ye one-on-one. Church name me bi ani so. Church name aso say obi pese oburam, obi pese say. Ezi am da na ma da because ye ntimi mu nwuram. Bim. Verified and verify na chi no. Ye ni ye ndi nkomo. Yeah, one-on-one call every month be a yes call no. Wow. Oni broni ni church o baby say oh problem ni den. And I thought I be na me na say am post him say father, be say ye post ya che. And then see then he's saying ya kasa na omo so a kire niema enti no omo say fake na fake as an ka broni go on blame me plug golden way no yeah on blame me on blame sa ade no yeah woni atia unim nyanza nziboni on blame sa ade no enti na ye kan na ha me say fake o say nyi fake o na me dem pese bosom ne be so no na me nya me kakra me ne boys say fake o yeah and one na me pe wow say fake o bosom me didi me boys be didi sika ni fi ase say ba no di ka dwen ka ho kan ya na ka asat na okra me no me ntumi ka o no I don't know about it na boss obi onim fada Ankrah no obi onim fada Ankrah ni say like me pe sa ka system ni ma na man dwen ka ho da me manager kra na me be fight kakras so adena baby yeah woman toka on you see masa baby me kana ankasa me mpe one thing me adventure guy oh okay me adventure o hear me videos me skate me skate a serious skate okay me twi me bicycle moto nyina me peja dina me pe moto nti asa moto kura na me de ba ha sese okay and a penalty and some more me penalty and sane ma because me hu say me yeah ma ni gi me ho to me me drive wa ha kra bia ko ajuso kra no ni ha in pet traffic me pentem de bia me pentem na che say car ni si oba untu me too but sometimes the nanten kakra yeah program be yeah we be nanten kakra but say me na me nko me na me dia unhia me ya me twika da but you want say me twika me debi me share so twika da ntia na me no nim bia ni me say fada Ankrah me dia bike nti o rekra Kumasi ya te bike ma join sa Kumasi Bikers Club. Wow. First of December ya ko peace ride. Oh okay. They promote peace. Oh okay. For the coming election. Oh okay. Yeah. The election so why dey win NDC and NPP. Nya obe wini bia no amanfo na we decide.
Decision of the people. You know, as a yen tum no be bia yen tum na fa. There be a because Ghana do minua. Ya no bi o ha o sen en ken tokwa bi na so say nipa na wo kasa na sendo. Uni mun tokwa. Because of what Liberia money sa time na nen tokwa sina. Ka won tena won ka say election tin tokwa mra. E ba wu dwane afa efa. Omo kasa ni tokwa no omo ba ka ko omo yusu. Yeah. We a boy, we a girl, young boy, youth. Asa. You were Juma. Macho man. Me have been a macho man before. Me now for you macho man. Jim Ben I mean visit here. When a supplement ne bodin. Before I over boss car na Jim Cra registration. Working here saying. What boss I can nyina pesa body. Me ma politician be first cafe and be me. Tits life. What they say? My politician be a macho man. What about the check of a ballot boss? What they say? Yes, a police phone say o fire boat to you. Next last day so here in the CC yeah. Na ka wa body mpa na ebe kwa. Says can o dey fan say 1 year o dey say Djka supplement nnuane ni fruit. Titi film. Titi film says can o dey ashte won sem no kra. Edu. So make I raging be 5 years, 10 years now dey nya body no. Timi nu ano macho man for me sira mo ma mu yusu yen da bia mu yusu yen. Tumo ho fo. Me sira mo. O body na efe ye pe. Wa bo ho ka. Ti ment fa kra ni. We be free so ko so onko fa ne ba. Onko fa ne ba. Ai, onko fa ne ba onko. Onko fa ne ba no ne ba no go fa ballot boss. Ai, onko fa onko. Onso ye o body hu adwuma no. For Ankrah, ye ni nyum no ho nkomo na afi ye mfa nkomo no ensi. Enyum no se title ne ye. This is a warrior na eguso. Warrior no me da se T4 muti nyum no. Me da ma se pa se TikTok ro ma use sound na. Ebe to aso. This is me won nyum SS. Oh wow. Ba nam abebre nim. Me won nyum SS a me latest kura ba ankonam. Ebe ba before Christmas ana. Ebe ba before Christmas na Christmas an kasa Christmas so yes an drop biom.